country people, there is fire on the mountain o. Chai! Una dey see this photo wey dey my screen? Hey! Hello guys, hello people, welcome back to my page. Welcome to Sweet Mother Gist TV. I greet you all according to your time. How una dey, my amazing people? How una dey? Good evening, everyone. Welcome to my life. Welcome to my life. This is really sad and heartbroken, guys. Comedian AY. Oh my God. And a lot of people come dey try to comment for the comment section. Dey lay accusation upon who and who go do this kind thing to AY. Shey una see this very photo wey dey here so and the write-up? This thing just dey happen now, eh? Na now the news just dey fly up and down, my country people. I say make I still update una o. A house that worth almost a half of billion. Okay, make we read the write-up wey dey here. Breaking news: Comedian AY's mansion worth over half a billion naira is on fire as we speak. Properties worth hundreds of millions burnt. Oh my God. This is really sad and heartbroken. No, we no know who go do this kind thing or how manage wey be say fire come take enter this mansion. May God have mercy. May God help us o. And another thing again, may not be say anybody dey inside this very house wey just dey burn so, na we go dey pray for, because if this kind thing dey happen, first of all, whether human being dey inside, na we go dey worry about. So sad, my brother. Mavis O Obas, good evening. Thanks so much for joining. Good evening, my brother. Happy Sunday. Thanks for joining. Una know say any ogbonge like this, I dey always dey bring am for una doorstep, come tell una say, see wetin dey happen, see wetin dey shele for inside life. Na your short video, as una dey see am so, I dey for my kitchen o. I dey for my kitchen gidigba. E just be like say cold dey this side today o. I no come understand the weather. We say na summer, na we dey so, see cold for everywhere. No be small thing, my people. The thing shokotalize me o. Now I say, make I just come do this short live video. Make I still take update una, my amazing people. Say, see wetin dey go on for inside our country, Nigeria o. Hey, oh my God. They just drop this thing now now now. E never even reach 10 minutes. Una know say me na, hey, Aproko the godmother. I dey waka waka o. I just say make I just go IG. Make I go see wetin dey, you know, wetin dey shele. Na my leg carry me just jam this one first. 5 minutes ago wey they drop am, say, Jesus, ah. Only my eye no go see this one o, hey. Well, may God make he give our brother heart to bear this e property wey be say he just lost so, una understand. E dey very, very painful. Wetin person don spend a lot of money put, e come just go on fire like this, eh? E get as e be. E no dey really encourage person. May God give him the heart to bear. Ota Aproko no ga. Who dey zuzu? Sharon, Sharon. Oh yeah. You don run. You don run away. Happy Sunday, my sister. Thanks for joining, everyone. Na so we see am o. Una see am. AY house is on fire. Chai, a friend around there just posted it. Na see am. No be small thing o. Na see the fire. The thing dey very sad, eh? Dey painful. House wey worth a lot of money. Hey, God Jehovah o. May we not labor in vain in Jesus' name o. After building a house, o, person come hear this kind thing, we reject and rebuke am in Jesus' name. Yes, so my lovely people, una share the news now. Una no dey share at all. Una share my video now. This one na breaking news o. People never even hear. Una help me share the video, abeg. I use God beg una. And if you are coming across my page for the very first time, don't fail to like and follow my page. Follow me, guys. Support me. Like the video, share, please. I am begging every one of you, okay? My amazing people. I love you all, my viewers. Una know say I dey always dey update una. Wetin una never hear for the day, I dey always dey bring am for una. So, una still dey support me by sharing the video. Abeg, abeg. Na beg, I dey beg you. Yes, so my amazing people, I don miss una tire today o. I say make I also come, make I come see una face. Na only today I no do live video. Live video, make I come see my people. But as I just see this news, for real, na come just motivate me more. I bin wan just relax because this morning, I dey clean, I dey do all sorts of things, dey cook. So I say make I update una o, make no be say una never still hear. Before una hear am, e fit be tomorrow, because a lot of bloggers now, dem don relax for today, say dem no go post again. So now I say make I update una. Please help me to like and share the video. Help me, guys, please help me to like and share. God bless you all for watching Sweet Mother Gist TV. So my people, any update again, I go carry am come una doorstep. I never sleep o. Una no forget say Aproko the godmother, e no dey quick sleep o. I love you all, guys. Bye. Please like and share the video.